America le Iran gam kido kikapna hong pian kik zawh kal nih bang hong sawt toh ciangin ah Middle East kuama om gam neu gam that tuamtuam zong damdam in ah khat khit khat in ah hong kihel toto a. After nearly 2 weeks of nightly strikes by the US, the Pentagon announced no new attacks overnight, despite Iran claiming responsibility for retaliatory attacks on US bases and assets in Kuwait, Bahrain, and Jordan. President Trump headlining the White House Correspondents' Dinner Friday night. Tuate lak panin ah tulaitakin ah Saudi Arabia le Yemen gam sunga om Houthi migilote in ah San Tuipi a nin ah kitui in ah a control nuam kitui in ah nakpi takin ah kido kikapna a nasiat mahmah a khauh pai mahmah laitak hong suak in ah a langkhat ah tutung kido kikapna hong pian kik zawh Middle East kuama om America te galphual tuamtuamte Iran te in ah li le nga bang dosak nuaisak ung ci-in ah genkhiatna pulakna nei banah America galkap zong hun khat si hunpi khat mah liam cih bang a langkhat ah Iran gam sung zong America te in ah tu ciang hong do hong kap kikna sungah mun thupi a kici khempeuh vut le vai suak a si a liam a bai zong nisim in ah kibehlap toto cih bang kal nih hong cin toh ni lian in ah hih bang dan in ah leitungah gam lian gam that tampi takin ah zong a lang le lang tuak ah dinpih ding panpih ding ci-in ah nakpi takin ah zingvai hawm in ah om laitakin ah Donald Trump in ah tuni in ah bangteng thupulakna tangkona hong neikhia hiam cih leh Iran gam dona kapna tawh kisai pen emergency themcik khat kitawlnga pak ding, kikhawlbawl pak ding hi ci-in ah Donald Trump in ah genkhiatna pulakna nei hi. Thuthang tuamtuam i gen ma deuh in ah ka lungdam mahmahna themcik khat hong gen kik ning ei lawmte. Zanni video masa i bawlna tungtawn in ah sanggampa Nang Dal in ah Aussie panin ah Aussie dollar pek 5 super takin ah hong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Tua lo Thulaigil YouTube channel ah like, comment, share, subscribe cih tawh thang piaksak a hong view sak, hong awhsak a kuamah tek tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Mailam ah a kuamah takin ah tha na piaksak toto lai un cih ka lungdam mahmahna le huhna hong ngen beh nuam ing. America in ah Iran gam a thuk zaw le a khauh pai zaw le a bel pawlpih a kipawlpih gam tuamtuamte tawh a thuk zaw a khauh pai zaw in ah a do sawm a kap sawm zia zingvai thusim tampi tak a hawm sawm zia tawh kisai tuni in ah hih video sungah genna le kikupna nei suk ding hi hang. In tuni July kha 26 ni Sunday ni ciang America Iran buaina breaking hot news leitung thuthang tuamtuam genna le kikupna nei suk kik ni in ah in Donald Trump in ah tutung Iran gam dona kapna hong neih kikna sungah Middle East kuama gam neu tampi tak khat khit khat in ah damdam in ah hong kihel to in ah in tuate sung panin ah Jordan cihte, Kuwait cihte bang pen hih Iran te in ah target in ah na nei in ah nakpi takin ah na do na nuai cih bang tuate sungah UAE bang pen tu ciangciang dona kapna nei nai lo cih bang Jordan le Kuwait gam bang Iran in ah a do a kapna hangin ah hih gam nih mah in ah Iran gam thuhkikna dokikna na nei hi ci-in ah genkhiatna pulakna nei khia in ah hih Middle East kuama om Jordan, Kuwait cihte, Bahrain cihte in ah a gam uh a neu mahmah teisa mangin ah a gam uh pen a neu mahmah, pil mahmah, hau mahmah cih bang dan ahih manin ah a diakin ah amau khut sungah galvan thaubui thautang cihte a thohkhiat theih loh, a piankhiat theih loh hangin ah America te galvan a hoih pen vanleng cih tawh kipan thauvui thautang cihte, America te galvan vive te mah amau khut sungah na kem, na koih, tuate bek mah na zang uh ahih manin ah tua teng mah tawh Iran gam pen phulak kikna, do kikna, thuh kikna nei hi ci-in ah a diakin ah Kuwait le Bahrain bangin ah tutungin ah Iran te in ah nakpi takin ah a do a kap a nuaina hangin ah hih bang danin ah thuh kikna phulakna nei hi. America te galvan a kep sunsun teng tawh tu bang danin ah defense na na nei hi ci-in ah genkhiatna pulakna nei hi. A langkhat ah tu lian laitakin ah Yemen gam sunga om Houthi migilote le Saudi Arabia kumpi nakpi takin ah Santuipi khualzin gamvakna pen kituh ci mai ni in ah a gam nih tawh kin ah kido kikapna pen a khauh pai mahmah laitak hi in ah hih thu le la piangin ah bang mun panin ah hong kipan hiam cih tawh kisai video masa zong themcik khat gen khin hang in ah a kician zi deuh in ah themcik khat genna nei suk beh ni in ah nungin ah Iran gam makaipipa a sihna mun ah hih Houthi migilo makai lubawk pawlkhat pen sigal a va pai a ciah tak ciangin Saudi Arabia te in ah hih Houthi migilo makaite a gam sung a lut theih lohna ding, vanleng tawh a tuk theih lohna ding a Houthi migilote vanleng kuan pen Saudi te in ah na kapsak, na suksiatsak. Tua hehna thangpaihna le a langkhat ah Iran te sawlna, supportna, panpihna, tawsawnna tawh July kha 24 ni ciangin ah hih Houthi migilote in ah zong hih Santuipi tungah sungtum pusuak a a om Saudi Arabia namgim tuipuat tembaw nih pen na dosak, na nuaisak cih bang tawh ciangin Saudi Arabia te zong hong heh hong thangpai leuleu in ah Yemen gam sung vanleng tawh nasia taka na do na nuai cih bang tawh ciang Yemen gam pana missile thautang lian mahmah hun khat mah tawh Saudi Arabia te i namgim tui thohkhiatna setyung lian mahmah, mun thupi nih pen hih Houthi migilote in ah na dosak, na nuaisak leuleu cih bang dan hi in ah tu lian laitak dinmun in ahih leh Houthi migilote le Saudi Arabia te pen nakpi takin ah kido kikapna pen a khauh pai mahmah laitak dinmun hi in ah 2014 le 15 kum in ah zong pen nakpi takin ah kido kikapna piang khin. Tua zawh cin in ah tua nunglam tua pen kido kikapna hih gam nih in ah Muslim le Muslim cin in ah tom gen pak leng Sunni Muslim le Shia Muslim, Iran te i pattah migilo cih le Saudi Arabia kumpi pen tun direct a hong kido hong kikap cih bangin ah Houthi migilote in ahih leh Sen, Russia cih le Iran te i thohkhiat, bawlkhiat, thauvui thautang tuamtuam, drone missile tuamtuamte tawh Saudi Arabia pen na do na nuai cih bang Saudi Arabia te in ah a diakin ah America te i bawlkhiat thauvui thautang galvan cihte tawh hih Yemen gam na do na nuai cih bangin ah hih Houthi migilote i hong piankhiatna le a thatna tawh kisai zong zan in ah video masa themcik khat gen khin hang in ah, in tutung in ah zong hih bang dan a Houthi migilote in ah Santuipi tung cih khawng pen hong do ngam, hong khak ngam, Saudi Arabia cih khawng pen hong do ngam, hong kap ngam tawh kisai pen Houthi migilote zong nakpi takin ah thauvui thautang cih khawng zong pen hau mahmah ding hi cih pen tutung a action hong lakna, hong sepna tungtawn panin ah hong kitheikhia cih bang hi in ah, in Hezbollah cihte, Hamas cihte khawng pen America hi ta leh Israel te thukan cihte khawng in ah zong amau i hihna a nasep zia, galkap phazah hi ta leh thauvui thautang a neih zia a detail a kician takin ah gen thei setset hi mah leh hih Houthi migilote ciangin ah a detail in ah galkap bangzah lian pha a, thauvui thautang drone missile cih tak kipan bangzah kician takin ah nei ding hiam cih pen gen lian ding pen haksa mahmah hi ci in ah genkhiatna pulakna nei in ah, in hih Iran te i pattah thautawi migilo group tuamtuamte lak panin ah tu laitakin ah hih Houthi migilote in ah thauvui thautang drone missile cih tak kipan pen hau penpen, khauh pai penpen ding hi, tu laitakin ah that pen ding hi ci in ah Tua Houthi migilote in ah San tuipi tung hi ta leh Saudi Arabia ong do ong kapna tungtawn panin ah hih Houthi migilote in ah a that zia ding Saudi Arabia cih pen Middle East kuam le Muslim gam khempeuh a dingin ah a gol penpen, a that penpen khat a a kiciamteh manin ah hih thautawi kipawlna neu khat in ah hih bang dan a gam lian gam that khat ong do ong kap pen mawk kap lo, mawk suk ngam lo, a khut sungah thauvui thautang hau mahmah hi, ahih kei leh a nung a support, a panpih pen nakpi takin ah khauhpai mahmah, lian mahmah hi ding hi cih pen a thakin ah hih Houthi migilote i kalsuan zia, a om zia khat pen tutungin ah a thakin ah hong kitelkhia, hong suak in ah tu ciangin ah San tuipi tung bang hi leh tu ciangciang bang hih Houthi migilote in ah tun tembaw nih bang ong kapna hi ta in ah mailam ah sungtum pusuak pen tu lian laitak dinmun ahih leh kuamah a pusuak thei lo, a pai thei lo cih bang hi in ah control theihna ding a kisam drone thauvui thautang missile cih tawh kipan pen Iran te huhna support na mah tua pen hih Houthi migilote in ah zong pen na hau mahmah dan hi tuak in ah tu lian laitak dinmun in ah Houthi migilote pen lauhuai mahmah hi cih khat zong pen a thakin ah gen suk peh nuam hang. In tu ciangin ah tu sung teng ni 14 sung bang America le Iran gam nasia takin ah kido kikapna ong neihna sungah a langkhat ah Iran gam sung America te in ah mun 1000 val bang pen dona thak, nuaina thak kinei hi ci-in America lam panin a genkhiatna nei. A langkhat ah Iran lam panin ah tutung dona kapna ong neih thaknate sungah a lamdang mahmah ah khatna Israel do lo, a nihna UAE cih limlim do nai lo cih bang tua lo, Kuwait, Bahrain, Qatar cihte, UAE cihte khong zong pen themthem a tawm a tam a pen na do kiaukiau te, tuate sung panin ah Kuwait, Bahrain cihte, Jordan cihte pen nakpi takin na do in ah tuate sung panin ah Kuwait gam ah America te galphual nih, Bahrain gam sungah galphual nih, tu ciang Jordan gam sungah America te galphual nih cih mah hih bang dan in ah Iran te in ah drone hi ta leh, missile hi ta leh zang in ah America te galphualte kidosak, kinuaizansak hi ci-in ah Iran lam panin ah hih bangin ah genkhiatna pulakna nei khia in ah, in hih ci ngaihsut le hih ci tuat pak hi leng America te galphual khat a galkap pen a tawm penpen a za a sim bang om ding ci pak mai in ah tua mun ah pen a liam a bai zong tampi tak om ding cih bang in Donald Trump in ah tu ciangciang America galkap a si a liam a genna bel media lian pawlkhat i gen tawh themta pen kipelh kiaukiau, kiluai kiaukiau hi den in ah, in America galkap bang pen tu ciang a kikipsakna ah a si pen 19 pha hi ci a kigen, a liam a bai pen 500 val bang pha hi ci a kigen. Ahi zongin Donald Trump in a bang dan a genna nei hiam cih leh America le Iran gam kido kikapna sungah official tek a kidona sung a si taktak in ah galkap a si pen 15, 16 khawng bek hi, tua thum cih a site khawng pen hih kido kikapna sunga si hi kei in ah kilemna a pian khit, a bawl khit cianga a si pan hi cih nopna ah tua nih le thum a site bel kilemna saithuhna neih khit cianga a si hi. Hih official tek a kido kikapna sunga si hi lo ahih manin ah hihte pen a si science sungah kiguang lo hi cih bang dan a Donald Trump in a gen. Tua cianga galkap 500 val bang si a kicihna sunga 400 val khawnga Donald Trump in a gen cih bang, Donald Trump i ngaihsutna le deihna in ah bel a min phatna ding, a min siat lohna ding galkap a tawm si theithei a, a deihna ci pak mai in ah galkap tampi tak si henla tampi tak liam le America gam sunga Donald Trump pressure piakna, America gam sungah buaina pen ong so semsem ding ahih cianga tua bang dan thu le late deih lohna tawh Donald Trump in ah hih bang dan a a piang thu le late pen themcik ta na im to kiaukiau cih bang dan hi in ah, in mailam ah hih kido kikapna pen bang ciang dinmun hong pai ding hiam? Tun Iran te in ah America te galphual a genna ah a tawm penpen nga le guk bang kinuaisak, kidosak hi ci-in a genkhiatna nei. Ahi zongin ah America lam panin ah hi hi lah ci lo, hi lo hi lah ci lo, bangmah dawnkikna statement thohkhiatna, lahkhiatna lah nei lo cih bangin ah, tu ciangin ah hih Iran te missile te in ah bang namte hiam cih tawh kisai themcik khat en suk pak ni in ah, Iran te in ah bel missile pen bel a lian mahmah nam thum nam li bang na nei dan uh hi. Tuak in ah, hih video sung zong ah tawmta en suk ni in ah, Fatah cih bang dan, a min tuamtuam bel amau lawh dan sap dan na nei uh in ah, a tawm penpen tai 1500 panin ah a tungsiah pen missile a lian pen nam nih nam thum bang a tawm penpen nei hi ci in ah, nambat khatna gen suk nuam hang in ah, tu ciangin ah tu tunga America te galphual cihte pen ong suksiat theihna hih missile te nasep zia pen a kigen ciangin ah, tua a muk hih missile lian pite a en le hang pen a muk pen zum ciuciau in ah, a muk ah thau tang neu mukte tawh themkhat kibang lo kiau cin in ah, a muk ah pen bang lo hiam khat a kibelh tawm tawh kibang in ah, tua a muk teng pen bang dan ah a bawl hi sese hiam cih leh, vantung lam zuduh satellite tawh a kicheih lian, a kizuai lian ding a pen a muk ah, Manglai in ah mal cih dan khat in ah amau sapna na nei in ah, tua hih thautang muk a mal cih le vantung a zuduh satellite a kithih lian ciang, a kilot lian ciangin ah tua gel pen a nih a pen na sem khawm in ah, galte in ah gentehna bang ah America lam pan a Patriot missile hi ta leh THAAD missile thau hi thautang dalkhiatna kapkhiatnate in ah a dal tak ciang a tua Iran te i missile lian mahmahte muk a te in ah, Iran te i missile a lian mahmahte dawn a a mukte in ah na awnsak suak ve maw? Hih bang a thautang mawkmawkte le pen pheksa pen a kisukha lian, a kikapkhia lianlian hi in ah, tua missile dawn a a muk a a i ciuciaute in ah hih bang dan a a lampi pen kipelhsak lianlian, kipelhsak lianlian in ah, tu tung a Iran te i thahatna ci ding maw, America te in ah hih zah dong a galkap a si a liam a bai upmawhna le lametna sangin America te galphual tampi tak a kisiatna, galvan tampi tak a kisuksiatna, America galkap 20 dektak bangin ah tun ong sih lawhna a zang a val bangin ah a liam lawhna pen hih bang dan in ah Iran te in ah a thautang muk ci in ah a missile dawn a mal a kici, computer tawh a kicheih system hoih mahmah, location zonna pen amau na bulaih ciang a lawmten bangzah tak a a kapkhiat a dalkhiat hang a pen kapkhia thei mahmah lo, sukha thei mahmah lo, nilkhia thei mahmah lo in ah America te thauvui thautangte pen hih Iran te missile te in ah oltak baihtak a pen na awn zialzial. Tua ciang a a tung lam pan a Russia cihte, Sente i zuduh satellite cihte in ah zong pen a kisam GPS zuduh satellite tawh nasepna pen lampi na honsak, lampi na sialsak in ah oltak baihtak a pen America te galphualte pen hih Iran te in ah a dona a kap theihna pen hih bang dan thu le la hang teng hi ci in ah genkhiatna pulakna hong nei khia cih bang. Tua ciangin ah tu sung teng video masa zong themcik ta gen khin hang in ah Iran te in ah England gam do ding kap ding ka hi sungin ah England gam makaite cih khawng mat ding thah ding a pen genkhiatna pulakna tangkona ong nei khia in ah, tutung Iran gam nasia tak a dona kapna mun ah a kizang in ahih leh B-1B lawngcia kici in ah tuate pen America in ah mun khempeuh bel na zang het lo. Tuate pen bom tang puakna ngiat a a kizang hi in ah, a man le a video zong tawmta en suk kiaukiau ni in ah. Hih B-1B lawngcia a kicite in ahih leh a tung a pen bom khempeuh zong kipua thei lo. Ut bangbang bom nam zong pen kipua thei lo in ah hihte bom a kipuaksak ciangin ah pong 2000 bom thauvui thautang namte bek kipuasak in ah pong 2000te pen hihte tungah tang 20 le tang 4 pen kiguang thei. In ah pong 2000 ahih ciang a tang 10 ciang a pong 20000, tang 20 ciang a pen pong 40000 suak ve maw. In pong 70000 le pong 5000 pen hih B-1B lawngcia a kicite in ah pua zo hi ci in ah genkhiatna kinei in ah, hih bom pong 2000te tawh Iran gam dona kapna nuaina a neih ding cianga pen hih B-1B lawngchiate pen America in ah na na zang cih bang tua ciangin ah hihte in nasep zian ahih leh vanleng dangte dana vandawn ah leng cihte hi lo in ah galte thauvui thautang dalkhiatna kapkhiatna radar system cihte pen a pilh theihna ding a ot theihna dinga pen leilakah damtak niamtaka pen leizui a pen leng thei. Tua ciangah a ututna a deihdeihna uh pen amau bom pen khiat ziahziah thei. Sang len lo le pen a galte radar system sungah paw dingin ah vanlam kapna vanlam dalkhiatna tawh lawmten na dal na kap le pen vanleng pen kapkhiat theihna ding pen ul mahmah baih mahmah cih bang danin ah hih B-1B lawngchiate i a thahatna ci ding maw vanleng dang tuamtuamte tawh a kibat lohna hih bang dan teng hi ci-in ah genkhiatna nei in ah. Tua ciangah tu tunga America te in ah hih B-1B lawngchia vanlengte pen a ututna a deihdeihna pana pen lengsak thei lo a diaka hih Middle East kuama gam a kinai mahmahna munte bek pana pen do thei cih hi mawk ahih cianga tutung Iran gam ong do ong kapna bang pen hih India te i India tamoh taya ci-in ah India tuipi huam sung Iran tawh a kinek mahmahna tuipi tunga tuikulh tung khat panin ah Diego Garcia a tamzaw in ah zong thei khin tel khin in ah tua Diego Garcia pana Iran gam sung bom khia a nuai dingah ong pai cianga hih India te i tuipi tunga om England te i neihsa ci pak ni in ah nungkum ahi zongin ah video masa podcast tampi zongah tel khin thei khin in ah Diego Garcia cih pen a tuipi in ahih leh India tuipi sung hi in ah ahi zongin ah tua tuikulh pen England le America kipawlkhawm a a neih khop uh ci bang tua England te in ah tua Diego Garcia mun teng pen a na zatsak tak cianga America te in ah oltak paihtak naitaka pen Iran gam sung ni khata pen khauh nih khauh thum bang bom tawh va khiat va nuai thei va do thei cih bang hi in ah gentehna bangin ah a taitul a sim taitul tampi tak bang panin ah galdo galsim a kuan hi leh lamkal ah pen datsi pen thun tangtang ngai vanleng datsi puate in ah a nungah zuih ngiat ngai cih bang ni khata khauh khat khawng bek kido thei kikap thei cih bang in hih Iran gam pana a nai mahmahna pana galdo galkuan hi leh pen ni khata a deihdeihna uh pen tun nih tun thum bang pen hih bom khiatna vanleng lianpite tawh pen va khiat kawikawi va do kawikawi thei namgim tui datsi zong pen tam bei lo cih bang hi in ah tutung in America te in ah Iran gam ong do ong kap kikna munah hih B-1 lawngchiate pen ong zatna ah England te i galphualte ong kawm ong zang tua pana Iran te zong pen ong heh mahmah in ah England gam do ding kap ding ahi zonga tawnna vauna tampi tak genkhiatna a masa keh pulakna ong neikhia in ah tua ciangin ah zan ni in ah breaking hot news in ah bangteng thu pulakna ong neikhia hiam cih leh Iran gam in ah America te hih bang dana na huh na support na hang un ah kiheh mahmah kithangpai mahmah hi. Phu ong kila teitei ding hi. Ahi zongin ah bang dan in ah Iran gam in ah England gam tungah phu ong kila ding hiam cih leh a masa in ah bel Iran gam panin ah England gam cih khong pen missile, ballistic missile tuamtuam a taitul a sim cihte khong tawh Iran te in ah do thei kha ding kap thei kha ding hi ci zong pen Iran te in ah tawnna vauna na nei masa in ah England te in ah zong ong do ong kap a leh ka lau kei uh hi ko a le ding in ah om ung thauvui thautang dalkhiatnate zong pen a kicing taka nei ung ci a bel a masa bel a nih tuaka bel kitawnna kivauna nei. Zan ni cianga Iran te in ah thauvui thautang missile dong cihcihte tawh Iran gam panin ah England gam direct in ah ong kido ong kikap lo ding hi. Iran gam in ah England gam kong do kong nuaina ding uh phu kong lakna ding un ahih leh direct in ah thauvui thautang cihte ong hi lo ding in ah England gam makai hi ta leh England gam sunga om mun thupi mual thupi cihte pen vut le vai a suah theihna dingin ah tu laitakin ah Iran te i mi, Iran te i sipai thukan, Iran tawh a kizom Iran gam a dingin ah zing vaihawm in ah na ong sepsak, Iran te i mipil misiam tampi tak pen tu laitakin ah England gam sungah om khinta hi. Bang hangin ah om khinta hiam ci-in ah, a gen ciangin ah, bangteng pulakna nei beh hiam cih leh, hih England le piantik gam kikal teng pen a beisa kum tampi a kipan pen kizopna, tui tung a na om hi-in ah, vunkuang hi ta leh, setli hi ta leh, tembaw tuamtuam hi ta leh, tua pana pen dohkhah de refugee cih paulap tuamtuam tawh, piantik gam pana pen England gamah, mi pen a diakin ah hih Middle East kuama Muslim gam tampi tak pana mi a tul a sim, a teng a sim bang England gam sungah a na lut, guk lut cih bangin ah, in tua refugee te kawmah Iran te sipai thukan hi ta leh, Iran te pawlpih migilo tampi tak pen lut khin, kihel khin ta, tu laitakin ah England gam sungah ready mang khin ta hi. Iran kumpi in ah, a thu a la, sem ta vo, bawl ta vo, nuai ta vo, cih bek a ngak hi-in ah, Iran kumpi i a meng sawlna bek a ngak hi. Iran kumpi in ah a sepsak ni-in ah England gam sungah Iran te i palai migilo tampi tak pen tu laitakin ah a ready khin ta hi. Tua ahih manin ah, England gam zong na kiphatsak uh leh tu zawh a sawt lo-in ah hong kido, hong kinuai ding hi ci-in ah Iran te in ah hih bang danin ah, leitung bup a linglawngsak, leitung bup a dingin ah breaking hot news mahmah, a man a man kei zongin ah tawnna vauna, zaza a uphuai kei phial zongin ah a tamzaw in ah, a uphuai mahmah ding dinmun kammal thu le la pawlkhat England gam cih leh leitung bup theih ding zak dingin ah tawnna vauna pawlkhat hong genkhia giap, hong paukhia giap cih bangin ah hih tawh kisai pen, Donald Trump i cih bel hong man mahmah cih ding hi-in ah Donald Trump i paizia le a policy in ah leitungah democracy gam lian gam that cihte, kum za tampi tak a nopsakna ding, a damna ding in ah gam sungah buaina tuamtuam, siatna, thangtatna, migilo gup tuamtuam, ngongtatna, paktatna, siat theihna namkim cihte tawh a kipelh theihna ding, a siantho theihna dingin ah hih gamgi tuamtuam panin ah, kumpi theihpih loh, kumpi phal loh, hong guklut paulap tuamtuam zanga, gam lian gam that tampi takah hong mawk om, gamdang tuamtuam nisuah nitumna pana hong guklut khempeuh pen kihemkhia ding, kinilkhia ding cih pen Donald Trump i thupomzia le a paizia a policy in ah tua hanga zong Donald Trump in ah gensiatna tampi tak mah thuak a, migilo honpi khat bel man, migilo honpi khat a matte sungah mihoih zong khat le nih na pa, tuate hanga Donald Trump in ah minsiat lawh dikdek cih khawng tua hi-in ah tu laitakin ah England gam i gennopna ah, Donald Trump in ah England gam pen, gamgi vai tawh kisai pen uk zo lo, puah zo lo, makaih zo lo hi cih zong pen a beisa England gam makai luipa Donald Trump in nakpi takin ah a mawhsakna zong genkhiatna nei. Tua hanga zong tun England gam sungah, hih bang dana Iran te in ah tawnna vauna hong neikhia ngam, hong paukhia ngam cih bang, hih Middle East kuam buaina hong pian zawh limlim pen i zu gam, democracy gam lian gam that gam nuam a kiciamteh gam tengah Muslim minam, Muslim gam mi vive tengin ah ukna power aana nei in ah ut banga hong gamta cih bang dan pian hi-in ah. Tun Donald Trump i cih bang dan le, Donald Trump i sep bang dan in ah, a sem a gamta ding hi leh Iran migilote, Iran te i pattah, sipai thukan migilo tuamtuamte hawlkhiat theihna ding, nilkhiat theihna dingin ah, tuna, gamdang mi hong guklut hi ta leh refugee khempeuh man ding ci-in ah ngaihsutna geelna a om hi zenzen le a beisa 2025 kum sunga ICE a kici America gam sunga, gamdang mi a mat ziahziahna tua buaina dan lian mah in ah England gam sung zongah buaina lianpi a om ding cih bang dan in ah tua ciangin ah naingan i siam tampi takin ah zong England gam pen hih bang dan a hong paisuak a le a diakin ah Muslim pen that lua mahmah, tam lua mahmah ahih manin ah hun khat teitei ciangin ah tualgal piang ding hi cih zong pen genkhiatna le pulakna neite khu a lausak mahmahna cih bang tua hi-in ah, tu lian laitak dinmun in ahih leh England gam sungah Iran te i sawltak sipai thukan tampi takin ah, zing vaihawm in ah, a cian phet cin in ah, ngongtatna, bom puak khap sakna cihte a kipan mun thupi mual thupite ambush na tuamtuam cihte pen a sawt lo inah hong bawl thei kha tam maw cih pen tu laitak inah Iran te tawnna vauna hang inah a kilau mahmah, a kipatau mahmah hi inah in England lam pan inah bel bangteng thupulakna nei hiam cih leh England te thukan sipai a sang penpen in ahih leh MI6 ci inah, MI6 i cih pen America te a tawh a genteh hi leng CIA, FBI cih bang dan tawh a kigenteh le a kietteh hi inah, England te na bel thukan bel MI1 pana pen MI20, MI1 pana pen MI20 dong pen a koih to inah gup pen 20 dong ci pak ni inah, tua MI1, 2, 3 cih bang dan a kisim to diudiu pen MI20 ciang pen, tuate sung pan inah MI6 a kicite pen MI a guknate pen England gam a ding inah a advance pen, a pil pen, a sensang pen a kiciamteh hi inah, in tuate inah hih Iran te migilo pattahte pen lampi namkim tawh zong ding, a diak inah tuhun pen IT technology lam tawh kisai khantohna pen sang mahmah ta ih cianga AI mah tawh kithuah kikup a hih migilote pen kikan ding hi ci inah genkhiatna nei. Tua hi inah England te thukan sipaite inah hih migilo le migilo lo mun thupi mahmah a diak inah meileng khawlna cihte, vanleng khawlna mihun a lumlum a tenga sim kikaihkhopna cihte pen target a pen a suksia ta le zong Iran te inah susia thei, a langkhat ah England te inah zong tua teng mah target a pen hong sit masa ding, hong check masa ding cih bang inah tua teng pen a tawntung inah hong sit zo, hong check zo mah ding hiam cih pen nakpi tak inah a lunglut huai mahmah cih ding hong suak. In tua hi inah Middle East buaina pen a ni a ni inah hong khauh pai semsem. Tuna Donald Trump inah ni khat ni nih themcik khat pen kido kikapna khawl pak hi ci inah genkhiatna ni inah, kikhawl pak hi a cih zenzen hanga pen kido kikapna pen khauh pai lo mahmah ding ahih cianga bangci do ding, bangci kap ding, a beisa a dona kapna hang inah a result hi ciang hi leh upmawhna le lametna zah inah gualzawhna kingah luaih leh mailamah koici do ding cih pen Donald Trump inah America gam a ding inah zaza phial a ki-uituipih phat diak ci ding maw, a kinaipih phat diak Israel le England tawh zingah thai-ah nakpi tak inah Iran gam do zia ding, kap zia ding, nuai zia ding pen nakpi tak inah zingvaihawmna thu kikupna hong nei khia ding suak inah zing ciang ci ni inah Kawlgam lamte a dingin a gen hi leng Kawlgam lamah July kha 27 ni suak ve maw, zing ciang Monday ni, Monday ni, tua ciang inah America te galkap mangpipa tawh, tua ciang inah Pete Hegseth suak ve maw, galkap mangpipa tua ciang inah gal lam tawh kisai nasepna Buchok General a lian mahmah khatpa tawh England gamah va zin ding, America te galkap mangpipa le galkap bu a lian mahmah khat pen England gamah va zin ding inah hih Hormuz tuipi tung koici control ding, England inah Iran gam dona kapna munah koi bang dana support ding, koi bang dana kihel ding cih tawh kipan pen nakpi tak inah zingvaihawmna kinei ding hi ci inah tua hih bang dana themcik khat hong khawlvatna a hang tua gen suk nuam hang inah a nihna ah Monday ni a zing ciang Enga ni ah, Thursday ni suak ve maw, Thursday ni ah Israel gam makaipipa pen America gamah hong hawh ding, hih Iran gam dona kapna nuaina ding tawh kisai koi bang dan inah planning thak, koi bang dan inah do kap le hang pen kizo ding cih tawh kisai pen nakpi tak inah zingvaihawmna America, Israel, England hih gam thum amau teng pen suangthu bang dan ci ni inah America gam a ding inah a khat a tem khat a pai cih bang hi inah in America gam a ding inah a kinaipih penpen uh leh na khempeuh a za ah 80 90 a sung thu a pua thu khempeuh a kizoppih uh hih gam lian nih gam that nih tawh hong kiho ding cih bang hi inah in nidang inah bel a diak inah England te bang inah America te galdo galsimna khempeuh a dopih tawntung, a kappih tawntung hi inah tun zong England gam makai thakpa inah Donald Trump i ngetna bang inah Middle East kuama England te i galphualte kizangsak ta ding hi cina genkhiatna pulakna hong neihkhiat banah hih bang dana Iran lam pana zong thu pulakna hong neikhia. Cih bang hina England pen Iran inah bang lo khat dona kapna sukna hong neih zinzina le NATO kipawlna zong pen automatic a hong kihel ding cih bang hina in NATO kipawlna inah Iran gam khong pen hong do hong kap hong nuai a lai bel a nungah Sen cihte Russia cihte inah koi bang dan inah hong dinpih ding hiam? Sen le Russia i nasep zia pen hong muh nop mahmah in cin. Ahi zong inah Russia cih limlim bel lamet tam ken amau zong a buai mahmah cinin ahi zong inah Sen pen bel amau i thupom zia le a policy khat pen bel a hoih mahmah ding tawh kibang inah a pua a gen le a gamtat uh bel kibang ngei ngiat lo cih bang a kam unah a hoih theithei a gen ahi zongah mipi muh loh a nungsangah a sim a thama pen amau na tampi tak pen a na sem tawntung a na bawl tawntung cih bang. Tua hi inah zingah thai-ah America le Israel, England thukikupna zingvaihawmna thak tampi tak hong nei khian cin tua mun panin America te i galdo galsim zia planning thak tampi tak hong kilaihto ding, hong kidangto lai ding cih bang inah nakpi takin ah hong lunglut huaito semsem ding hong suak. Tua ciangin ah zan ni mah inah hih Hormuz tuipi tung cih pen America lam hi ta leh Iran lam hi ta leh a lang nih tuakah a block cip a khak cip lian hi inah tua munah tembaw khat pen Iran te i kizoppih ci ziau ni inah namgim pua tembaw khat pen namgim tui pua tembaw khat America te inah a paisak loh a khaktan pen tua namgim tui pua tembaw khat pen pai teitei. America te thu mang lua pai teitei le America te inah va pai inah a tembaw pen va man, va kap, va susia cih bang hi inah in Hormuz tuipi tung bang pen tulaitak a kikhaktan linlian hi phot a langkhat a San tuipi tung bel Houthi migilo te inah a sung tum nuam a pusuak nuam nuam uh leh ko kiangah thu hong zasak masa un. Tua ciangin ah hih Saudi Arabia te i tembaw khawlna limlim ah khawl kei un ci-in ah bel vaikhak ahi hanga kuamah a tamzaw thamtham cipak ni inah kuamah pai ngam lo cih bang hi phot inah hih San tuipi tung le Hormuz tuipi tung teng hong kikhak le pen bel nakpi takin ah mailamah hong lauhuai mahmah ding cih bang dan inah leitung khunlun zia pen a ni a ni inah lauhuai semsem, vanmante zong pen a ni a nai inah kah semsem. A nung inah Iran gam kido kikapna a pian ma ciang hi leh datsi inah US dollar 60 khawng inah kido kikapna a pian a san mahmah laitak inah dollar 100 kahto. Tua ciang inah MOU thukimna saihthuna hong neih khit ciang inah dollar 70 hong kisuk. Tu inah dollar 100 ah kahto leuleu cih bang. Naingan i siam pawlkhat in a genna ah Donald Trump pen pil mahmah, siam mahmah, tei mahmah, sipuai tama khat ahih mah bang inah aman galdo galsimna a neih ding ciang inah nakpi takin ah kiginkholhna nei hi. Aman company tampi tak nei. Middle East kuama namgim tui a hau, tathi million na billion na tampi tak zong tawh na semkhawm, zing vaihawmkhawm, ama company, a tate company cih khawng zong pen Middle East kuama tam lua mahmah, hau lua mahmah ahih manin ah aman pen nakpi takin ah na kigingkhol inah tutung MOU thukimna lai a bawl lin laitaka namgim tui ke-ek ahih cianga tu laitaka aman bang tehtaka pen namgim tui pen lei cihtaka na lei inah kal khat kal nih bang pen na lei inah tun kido kikapna kipan kik ta ding ahih cih cianga pen aman a deihzah namgim tui khempeuh a khut sungah na kaikhawm khin, na ngah khin, kido kikapna hong pian tak cianga a khep phialphial a tento cih bang, Donald Trump inah hih kido kikapna hang inah zong sum a billion a sim inah hauh lawh hi ci inah genkhiatna pulakna media pawlkhat inah genkhiatna hong neikhia cih bang. Tua ciang inah video maisa zong tawmta gen suk zel khin hang inah Iran gam buai zawh bang pen Donald Trump inah US dollar billion 2 kim bang pen hauh lawh hi. sumlut kibehlap hi ci-in ah genkhiatna nei. A hang in ah stock share zih hang in ah Donald Trump in ah a hauh lawh hi ci-in ah zong media pawlkhat in ah genkhiatna nei cih bang in ah, in bang le bang hi leh Donald Trump in ah a sep a bawl khat peuhpeuh pen mawk sep mawk bawl lo, nainganzi tawh kisai pen tua zahpi a a tel luat veva, a siam luat veva loh hang sumbawl paibawlna lam tawh kisai ahih nak leh leitungah gam makai tampi takte lak panin ah a thei pen a tel pen ding suak in ah Donald Trump pen tei mahmah, pil mahmah hi cih pen a thak in ah genna nei suk nuam hang in ah, a nunung lam a ding in ah, hih bang dan in ah Middle East kuam le leitung gam nisuah nitumna leitung gam laizang ah buaina tuamtuam galvai savai tawh a kidim lian laitak mah in ah, EU gam sung Spain gam cihte, Piantik gam cihte ah, gam keu luatna, khualum luatna hang in ah gam kang in ah nakpi takin ah inn le lo tampi tak sia, mi a tenga sim in ah, kikhin ci ding maw, bang dan gam kanna hang in ah mi a tenga sim in ah inn le lo a tenna mun le mual leitangte nusia in ah, tai lawh hi, inn le lo nusiat lawh hi cih bang dan in ah, media lian pawlkhat in ah genkhiatna nei cih bang. Tu ciang ah Ukraine le Russia buaina zong pen hih Iran le America buaina in ah ong selcip, ong huzap cip cih bang in ah Ukraine le Russia kidu kikapna pen khauh pai mahmah. Расцветает, тем больше монет не во что. Просто. Ukraine te in ah Russia te khuapi sung namgimtui thohkhiatna, bawlkhiatna, setyung company tuamtuam, mun thupi tampi tak pen do ciatciat, nuai ciatciat cih bang, tua tawh pha lo. Hih Russia te tembaw lian mahmah cihte, tuipi tunga om namgim tuipua tembaw cihte pen Ukraine te in ah drone tawh a ututna deihdeihna pen na nuai ziahziah, na do ziahziah cih bang in ah, in Russia te in ah a thuh kik, a do kik ciang Ukraine te mipi omna tenna, a khuapi laizang cihte khong pen target a na do giapgiap, na kap giapgiap cih bang dan hi in ah, in Ukraine le Russia kido kikapna tawh kisai pen bang hun ciang in ah khawl ding hiam? Putin in ah paulap tuamtuam tawh Ukraine gam pen ong do ong kap hi in ah, a langkhat ah Donald Trump in ah zong tu lian laitak in ah amah zong a na buai khop mahmah cih bang, a lang nih tuak in ah America hi ta leh, Ukraine le Russia hi ta leh, a kho ding, a dal zo ding om lo cih ding hi phot in ah, in mailam ah koi bang dan in ah ong kalsuan ding hiam cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah cih ding hong suak hi. Tuni July kha 26 ni ciang, Middle East kuam breaking hot news thuthang tuamtuam genna tawh kisai in ah hih zah tawh khawlbawl ni in ah, mailam ah thuthang news tuamtuamte tawh kimuto zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.